Merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda sizlerle beraber uygun fiyatta alınabilecek en iyi HP Victus'lara yakından bakacağız. Baştan belirteyim, bu videoda herhangi bir sponsorluk yok. Benim almayacağım, önermediğim hiçbir laptop bu listede yok. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu laptopları neye göre seçtim dersen, özellikle fiyat performans, deneyim ve soğutma sistemi yönünde bu 3 noktada en sağlam cihazlardan bahsedeceğim. Laptop alırken nereden aldığımız satıcılar çok önemli. Bu laptopların hepsinin en ucuz, güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Bu serinin devamı Acer, MSI gibi diğer markalar için de gelsin mi? Gelsin diyorsan videoyu beğenmeyi ve abone olup zili açmayı unutma. Serinin devamı tamamen size bağlı. Şimdi hem Victus tarafında hem de gaming laptoplar için de alınabilecek en ucuz laptopumuzla başlayalım. Burada Victus 15'i görüyoruz. Ryzen 5 7. nesil bir işlemci burada kullanılmış. 6 çekirdek ve 12 threadlik bir yapıya sahip. 16 GB RAM 8x2 5200 MHz olarak gelirken 512 SSD ile de birlikte geliyor. Burada ikinci bir SSD slotu yok. Ekran kartı kısmında RX 6550M'i görüyoruz. RX 6550M 3050'ye yakın, 2050'den daha performanslı. 3050 DLSS öne geçiyor ama arada çok bir fark yok. 15.6 inç IPS Full HD 144 Hz 9 MS'lik bir ekran burada kullanılmış. %45 NTSC'ye sahip. Yani ekran kalitesi ortalama diyebilirim. Batarya olarak da gündelik bir kullanımda 3-4 saat ekran süresi verebiliyor. İkinci sırada bütçe sınırım 30.000, soğutma sistemi sağlam, işlemci olarak alabileceğim en güçlü laptopu istiyorsam HP Victus 16'yı görüyoruz. Ryzen 5 7. nesil 7640S 6 çekirdek 12 threadlik, performans anlamında bu fiyatlardaki en güçlü işlemciyi görüyoruz. 16 GB RAM 8x2 5600 MHz olarak gelirken 512 SSD'nin yanında RTX 3050'nin 6 GB VRAM'e sahip 95 Watt'lık versiyonu görüyoruz. Yani buradaki 3050 tam performans diyebilirim. Bu ekran kartı 4 GB'lık 3050 oranla yaklaşık %20 daha iyi ve bazı noktalarda 3050 Ti'nin de önüne geçmeyi başarıyor. 16.1 inç Full HD 144 Hz IPS bir panelle geliyor ve genel olarak laptopa baktığımda kasa kalitesi, soğutma yönünde de bu fiyat bandındaki en iyi laptoplardan biri. 3. sırada 35.000 bandında Ryzen 5 8. nesil ve 4050'nin 120 Watt'lık versiyonuyla Victus 16'yı görüyoruz. Ryzen 5 8. nesil yapay zeka destekli 6 çekirdek ve 12 threadlik bir yapıya sahip. Bu işlemci bu fiyat bandında en güçlü ve en verimli işlemcilerin başında geliyor. 16 GB RAM 8x2 5600 MHz olarak gelirken 512 SSD'nin yanında RTX 4050'nin 120 Watt'lık versiyonu bu laptopta var. 16.1 inç Full HD IPS 144 Hz bir paneli görüyoruz. Soğutma sistemi ve kasa kalitesi yönünde oldukça sağlam bir laptop ve 35.000 bandında render, mühendislik veya oyun için bir laptop alacaksak gayet mantıklı bir tercih. 35-40.000 bandında sadece Victus'lar içinde değil, genel piyasayı düşündüğümde benim favorim Victus 16'nın Ryzen 5 7. nesil versiyonunu görüyoruz. 6 çekirdek ve 12 threadlik bir yapıya sahip. Bu işlemcinin olayı sadece performans değil, gerçekten verimli bir işlemci. Yani hem güç tüketimi düşük hem de ısınmıyor. 16 GB RAM 8x2 5600 MHz olarak gelirken 512 SSD'nin yanında RTX 4060'ın 120 Watt'lık versiyonu bu laptopta var ve 16.1 inç Full HD 144 Hz panelle de birlikte geliyor. Dostlar, özellikle Victus 16'yı bu fiyat bandında öne çıkaran en önemli 3 nokta var. İlki 4060'ın 120 Watt'lık versiyonu, ikincisi soğutma sistemi ve kasa kalitesi, üçüncü olarak da bu fiyat bandında oyuncu laptopları için de açık ara en iyi batarya performansı. Hem yazılım hem mühendislik hem de oyun için gözü kapalı önerebileceğim rakipsiz bir laptop diyebilirim. Şu anda gerçekten sağlam bir indirimde, bu fiyatta çok kalmaz, onu da söylemiş olayım. 40.000 bandında eğer laptopu render, mühendislik için alacağım. Benim için işlemci performansı birinci öncelik ise Victus 16'nın 4050 fakat i5 14. nesil HX işlemcili modelini görüyoruz. 14 çekirdek ve 20 threadlik bir yapıya sahip. Bu işlemci şu anda piyasadaki H serisi tüm i7 işlemcilerden ve Ryzen 7 8. nesil işlemcilerden de çok daha güçlü bir konumda. Özellikle mühendislik, mimarlık, 3D modelleme, render için ve işlemciye yüklenen oyunlarda aradaki farkı net şekilde görüyoruz. 16 GB 8x2 5600 MHz RAM'lerle gelirken 512 SSD'nin yanında RTX 4050'nin 120 Watt'lık versiyonu bu laptopta var. 16.1 inç Full HD 144 Hz %62 sRGB renk gamutuna sahip. Ekran kalitesi olarak en iyisi değil
değil fakat işlemci anlamında gerçekten üst seviye ama bu fiyatlarda da çok kalacağını düşünmüyorum. 6. sırada Ryzen 7 işlemcili en ucuz 4060 laptopu yani Victus 16'yı görüyoruz. Ryzen 7 7. nesil bir işlemci burada kullanılmış. 8 çekirdek 16 threadlik bir yapıya sahip. 16 GB RAM 8x2 5600 MHz olarak gelirken RTX 4060'ın tam performans 120 Watt'lık versiyonunu görüyoruz. 16.1 inç Full HD 144 Hz bir panele sahip. Soğutma sistemi çok başarılı. Laptopu ne kadar zorlarsak zorlayalım neredeyse 75 derecelerin üstünü hiçbir şekilde görmüyoruz. Soğutma sizin için birinci öncelik ise 41.000 bandında benim favorim. Son sırada ben laptop aldıktan sonra herhangi bir yükseltmeyle uğraşmak istemiyorum. 32 GB RAM'i ve donanıma baktığımda fiyat performans olarak en sağlam cihazlardan Victus 16'nın Ryzen 7 8. nesil versiyonunu görüyoruz. 8 çekirdek 12 threadlik bir yapıya sahip. 32 GB RAM 16x2 5600 MHz olarak gelirken 1 TB SSD'nin yanında RTX 4060'ın 120 Watt'lık versiyonu bu laptopta var. 16.1 inç Full HD IPS 300 nit %62 sRGB renk gamutuna sahip. Bu fiyat bandı için gerçekten dengeli bir laptop diyebilirim. Dostlar şimdi en önemli kısım son bir değerlendirme yaparsam eğer bütçem 25.000'in altında uygun fiyatlı bir gaming laptop alacağım. Aynı zamanda hem donanım hem de kasa olarak güncel olsun. İşlemci anlamında da beni üzmesin diyorsam Victus 15 çok mantıklı. Bütçe sınırım 30.000 çok yüksek bir oyun beklentim yok. Benim için işlemci performansı ve soğutma birinci öncelik. 3050'nin 6 GB VRAM'li yeni versiyonuyla beraber de yüksek grafikli oyunlarda orta ayarlar 60 FPS alayım. CS2, Valorant gibi oyunlarda da 200-250 FPS'i görsün yeter diyorsanız bütçeyi 4050'ye çıkaramıyorsak alınabilir. Ama laptopu render, mühendislik veya uzun vadeli oyun odaklı kullanmak için alacağım. Bu noktada Victus tarafında alacağımız minimum laptop Ryzen 5 8. nesil ve 4050'nin 120 Watt'lık versiyonu. Şu anda 35.000 bandındaki fiyatıyla tam bir fiyat performans diyebilirim. Bütçem 35 ile 40.000 bandındaysa da bu piyasada tartışmasız favorim Victus 16'nın Ryzen 5 ve 4060 versiyonu. Hem soğutma sistemi hem performans hem de fiyat açısından düşündüğümde bu 3 noktada genel laptop piyasasında benim en beğendiğim cihazların başında geliyor. 40.000 üstü bütçeyle de video edit, render, mühendislik veya oyun için bir laptop alacağım ama benim için birinci odak işlemci diyorsan, işlemci tarafında en sağlam cihazı en ucuza istiyorsam Victus 16'nın i5 14. nesil HX işlemcili versiyonu şu anda rakibi olmayan bir laptop. Bu işlemci neredeyse 4080'i bile besleyecek düzeyde. Eğer bütçem biraz daha yüksek benim için işlemciyle ekran kartı dengesi önemli ve laptop aldıktan sonra herhangi bir yükseltmeyle vesaire uğraşmak istemiyorsam Victus 16'nın Ryzen 7 8. nesil versiyonu şu anda fiyat performans açısından da 50.000 altındaki en mantıklı laptoplardan diyebilirim. Açıkçası listeye genel anlamıyla baktığımda bu piyasada uygun fiyatta alınabilecek en mantıklı Victus laptoplar bunlardı. Eğer bütçeniz 20.000 ile 45.000 bandındaysa bence bu laptoplar dışında başka bir Victus'a bakmayın. Laptop alırken nereden aldığımız satıcılar çok önemli. Her zaman söylüyorum. Bu laptopların güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan almanı öneririm. Bu serinin devamı için de alt taraftan beğenip abone olup zili açmayı unutma. Serinin devamı tamamen size bağlı. Aklına takılan herhangi bir soru olursa da yorumlarda buluşalım. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.